Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, ngolu Miro 2 dok gan shooting légang ngolu Tawang pé pídung. Méyum ngolu yumé yumé pé Tawang sopé gípíto, odokké supak ngolu Tawang sok, élé China border, China India border, élé side olo shooting kapé gíyé. Méyum yumé yumé pé gípíranna gutei DC permission, Indian Army permission ém lapénam pikang. So aipé kosto dak, nolum édémé lubi popé. Odokké supak ngolu gutei team é lendubong, shooting kapé. Aru mélo, élé Sela Pass, jot Tawang dugang kolo Sela Pass borof jaga lo shooting kolo. Gutei ngoluké team ramkang, ngo tu badga líkkang, kintu ngoluké director strong na dung, bego aila dung. So, acha silo jihetu China India border gíyé, shooting kapé, kapé? Silo kore ngo tani kídí health kídí pang bodung, karon mane mélo Sela Pass lo jitu condition ikana tani kídí dokké. Oxygen level loi ajo problem kapé. Olo dariango en aram pang ngo mélo tani kídí dung. Bila gunasik bomnam napídum lutokai bomlusong bomma hong. So, jagala ngolu net lo tu kala aipé kangkan dak. So, nolum léngkan biyé kapídaksin. So, gíla biyé ngoluké appíng team é lendubong. Tawang sédé kangkan dang, nolu goli kídí sém kato. Aipé nara dak. Odokké supak ngolu shooting jaga lopé gíyébong. Bhaiya, good morning. Morning, sir. Ha. Odokké sé ngoluké team é, édé ngoluké makeup artist Bikash Rabha, ngoluké sir Noyon. Good morning. Odokké ngoluké heroine é kangkanopé ségél gídung shooting kapé. All the best. Thank you. Yes. Tawang sok pahar kídí sé, borof kídí sé, enekua kangkan dang, aru maje maje army camp kídí dung, aipé kangkan dak, aru kek kek do lake kídí dung, gutei borof jomila dung. So, nolum léngkan bidung, kato. Aropé jibon so, séddíko kangkan dopé, borof ém kangkímang, pahar ém kangkímang. So, juntu Tawang sok kangkan sém, lubisula mang. Ngo tu kala gíla, kamochul gídubong. Odokké baki sé bulu yuppak la gídung. Sé ngoluké kato nolu, té kangkan daksin. Té pahar majot majot so borof ara so dukla gídung, ngolu shooting kapé. Kosto sém okum lubiyen. Gari sayo mílo aidak. Kek do jetia gímílo amsing rakla. Shooting kapi du, kapi sém kinmabo. So, Miro 2 sém ngolu, aru ajjoko angupé, jate ngolu jiman pare, jimane khoros dagom sin ngolu kangkanpé ipé émna ikolo sémpé idu. So, kalangkupé appíngé. Shooting ko location sopé pídubong, aru lamkolo kangkítok, édík kangkan daksin, aru kesa bahirok tani sing ra. भैया लोग, आप कहाँ से आए? Hello, हम गुजरात से हैं, गुजरात से। मोदी के स्टेट से। हाँ। And we meet you. It's our pleasure to meet you. Thank you, thank you. दीदी लोग भी आया है। दीदी, हाय बोलिए। हाय। हाँ। हमको अच्छा लगा आपको मिलने से। Thank you, thank you. Photo आपका यूट्यूब ब्लॉग बहुत ही सक्सेस रहा है। हाँ। आप और ये फिल्म भी, मेरा फिल्म भी, बहुत अच्छे है और बॉलीवुड फिल्म में आप आ जाओ, ऐसे हम विश करते हैं। Thank you, thank you. हाँ। Thank you, thank you. Odokké ngoluké gutei technical team ready ém dubo. Tinku da ready? Ready. Okay. Mane gutei fog yutila dudakku, alam kangge kangge upako yuti kangku. Odokké ngoluké director, director ready? Ready হৈ কিন্তু ঠাণ্ডাত বলিয়া হৈ গৈছো। ঠাণ্ডাই বলিয়া কৰিছে। So, bak shooting iyébong, appíng kapolap. Ansu so lupamabo. গোটেই সেইপিনে camera setup bil matung. Odokké ngolukké bhaiya lok. Odokké bulu heroine gíkabo. Aru sé lake sé, aipé amin gína lake. আগলৈ চাবি দেই এইফালে। দেই। So location pack up. Supakko inung jaga lopé gíyé. So kangkano na jaga sém supak gel gídungku. Arnold lékoda lubidung. Sé jaga so 1.5 bosor kikabong army sin permission bimangai shooting lagangai. Ebar ngolu jene tene permission ém DC lok permission ém langgila, Indian Army permission langgila shooting ika. So kapé ito nolu appíng, émpé nolu video kapé iku. So sokka supak inung jaga lop gíyébo. বহুত কম। বহল কৰি এতিয়া ষ্টাৰ্টটো। গৰম উঠিছে, গৰম দা। জেকেট খুলি দিব। Madhuri lok olop sukur de. Somiyan 10 gun ko bojera. Angki sangku de angku to. ঘাম ওলাই গৈছেগৈ। চিত্ৰ আজি ভাল হ'ব। Silo ansi bengmai. Olop কৰি ansi bengmai. Last shot, Asia sok second largest monastery. So, monastery arang lo shooting iyé, lomdubo, karon weather sin lomna adai. Hello. Hello. Supak shooting gela Tawang so hotel akolo pako gíyarungku. Odokké yampo rorokompé dulenyéku, Tawang sokké. So, odokké, so, ngolukké, ngolum gutei Tawang sém gígomna. भैया, आप दोनों को दिल से thank you. इतना means Tawang को अच्छे से दिखाया आप दोनों ने। Odokké, sopé Tawang sopé sékai gílína mílo, buluk number ngo description lo biyé, nolu contact layé, bulu sogí dudak, sogí kangkanopé gígobola, bulu léngkanboyé. So, आप दोनों का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। कोई अगर तवांग आएगा तो आप लोगों से कांटेक्ट करेगा ना। Thank you, thank you so much. हाँ। Welcome.